Dingtangmancha ia somaini bako namen sakantikon mitelna gita kusi ong·a. Unigimin ia somaini bako anga Isolni kattako aganna namen kusi ong·a. Unigimin Isolni katta namen an·chingko pilak bebeona dilna man·a. Unigimin Isolni katta an·chingo donga ong·ode an·ching mangmang sulba ja·gitokja aro jajaja. Unigimin Isolni katta an·chingko pilak bebeona dilna gita man·a. Unigimin ia somaini bako angni Isolni kattako aganani miksongan indake ong·gen. Bang·bata aro an·ching bebe ra·giparang, Jisu Kristoko an·ching ja·rikgiparang mo, bang·bata an·ching bebe ra·giparang gisik rongtalbachi gitila ba silen ong·aniko namen manderang jea, ra·chakna gita namen man·ja mo. Unigimin bang·an ja·gitokja, bang·bata healing-ko bebe ra·na man·a, bang·bata an·senganirangko, kori rikaniko mitamrang bebe ra·na man·a, mitamrang man·ja mo. Indiba mongsongbate ia gisik rongtalbachi Holy Spirit-chi silen ong·aniko, gitilaniko bang·bata bebe ra·na namen neng·a mo raka. Unigimin ia somaini bako na·simangna Isolni katta baksa talatgen, agangen, unigimin uara ua gitilani ba silen ong·anira maiba kundalini spirit, ba maiba montro dakani, maiba namgija gisikrangchisa evil spirit mo, iarangchisa manderangko akatengama. Maiba chloroform mo, mandeko pikatgipa, mandeko sisma katna man·gipa, maiba samrangchisa uarang ong·engama mo, unigimin ia somaini bako talatgen, unigimin an·ching Bible-o pangchakgiparang, Bible gita an·ching bebe ra·giparang ong·a, unigimin Isolni sonokna an·ching re·giparang, an·ching Isolni katta pangchakgiparang ong·a. Unigimin ia somaini bako Isolni katta baksa pangchake agangen. Unigimin iako an·ching uina amja, indiba ia Bible-o namen Isolni gisik namen mandeko pikatna man·anirangba dongode donga. Unigimin da·o maiba sam chu dakgiparangsan ong·aija, indiba Isolni gisik manchaba pikatna man·gipaba dongana, Bible-o an·ching namen agana. An·ching Isaia odhai 29 pod 9-oba agana. They are drunken but not with wine. They are staggered but not with strong drink, ine agana mo. Unigimin Isaia odhai 29 pod 9 an·ching Bible-o, English Bible-rangkoba namen poraiba rongtale sea. Unigimin uamang pekana, indiba chuchi ong·jana. Uamang chingreng chingpeng daka, indiba drakaba chuchi ong·jana. Uamang drunken aro stagger ine agana. Unigimin chingreng chingpeng aro indake pekanirangba donga. Mo an·ching drunken gipakode namen uia. Unigimin drunken jensalo chu ong·gen, pekgen, mamung soba mande sida ong·e, sronge name, straight ong·e rama re·na man·ja mo, chingreng chingpeng, gitching goreng daka mo. Da·o Bible-oba namen agana, they are drunken but not with wine mo. Uamang chingreng chingpeng dakana mo, indiba chuchi ong·jana, they are staggered but not with wine. Uamang peka, indake mo maiba bewalrang, mandeni bewal namgija gita mo, mande normal ong·gija gita dake mana re·anirang donga, indiba uarang chu aro drakabachi maiba pekatgiparangchin ong·jana. Ino Bible-o namen na·simangna poraie agangen mo, an·ching Isaia odhai 29 pod 9-niko niode nikna man·gen mo, ino namen Bible rongtale mana agana, unigimin uara Isolni gisik manchan mandeko pekatgipa dongana mo. Unigimin iano Bible an·ching namen agana, Isaia odhai 29 pod 9 agana mo. Sengsobo na·sima aro aiao inbo, ka·saobo na·sima aro ka·na ong·bo, uamang peka indiba drakabachichi ong·ja, uamang chingreng chingpeng daka, indiba chuchi ong·jana agana. Maina tusi napeni gisiko jeoba na·simani kosako rudapaha ine mana agana. Da·ode chingreng chingpeng dakana. Bible-o namen rongtala agana. Chingreng chingpeng dakana. Pekade pekana. Indiba chuchiba ong·taijana. Aro drakabachichiba ong·taijana. Da·ode maichi iara chingreng chingpeng pekana? Gangrangoni gitchiloni dakana. Da·ode Bible an·ching namen pod 10 agana. Mo Isaia odhai 29 pod 10 agantaia. Maina tusi napeni gisiko jeoba na·simani kosako rudapaha ine mana. Da·ode ia tusi napeni gisik ingipa manchan Isolo dongana. Da·ode Isol manchaoni ian mandeko chingreng chingpeng dakatna man·gipa, mandeko gitching goreng dakatna man·gipa, pekatna man·gipa spirit-ba dongana. Da·o an·ching uia mo. Da·o an·ching be·enni gita chanchiode, an·chingni uiani gita, an·chingni mind-ni, an·chingni gisikni gita mangmang chanchiode, an·chingni kundalini spirit, maiba montro dakani, maiba chloroform pekatgipa sam, maiba bisi, an·chingni oksan uiaia mo, indiba Isol manchaoba indake pekatgipa gisikrangba dongana. An·ching Bible-ko namen nike uia mo. They are drunken but not with wine. They are staggered but not with strong drink. Strong drink-chiba ong·jana. Da·o drunken ong·engana mo, pekenga, chingreng chingpeng dakenga. Indiba wine-chiba chuchiba ong·taijana. Indiba Isolni gisik manje tusi napeni gisik mancha mandeko ka·aktatana. Jensalo ia Isolni gisik bagen, Uno mande mangmangsoba chadengna, mande mangmangsoba an·tangko rake dongna gita man·ja. To Bible-o namen an·chingna rongtala mo, da·o an·chingde iako chanchia, Isolni gisikde mandeko silen ong·atnade, gitilatnade ong·na kraengnikja. Isolni gisikde mangmangsoba indake ong·ja. Isolni gisikde mangmangsoba pekatani, chingreng chingpeng dakatani dongja ine mo. Bible-ko anga na·simangna namen susu talatgen mo. Da·o ino mingsa Niam Gitchamo aro Samuelni somoioba Saul raja maidaka Isolni gisik pekana. Aro na·simangna da·alo ianikoba niatgen mo. Ino Samuel odhai 19 pod 19-raniko niona gita man·gen, namen Bible-o agana, aro Saul agane, nibo Daud Ramao Naioto donga. Aro Saul Daudko rim·na manderangko watataha. Aro uamang katchinikgipani jinma katchinike aganeko aro Samuel uamangni kosako dilgipa ong·e chadengako nikoa Isolni gisik Saulni watatgiminrangni kosako re·baaha aro uamangba katchinike aganha. Aro saksa aganha, nibo uamang Ramao Naioto donga. Aro ua uchi Ramao Naiotona re·anga aro Isolni gisik uni kosakonaba re·baaha. Aro Ramao Naioto sokojana kingking re·ange katchinike aganha. Aro ua ba·ratako kika aro uaba Samuelni mikkango katchinike agana. Aro ua walgimik, aro ua salgimik aro walgimik nagade tuaha. Uni gimin uamang agana, Saulba katchinikgipani gisepoma? Da·ode ino Bible-o namen 1 Samuel odhai 19 pod 19-rangoni poraiode nikna man·gen mo. Da·ode Saul Daudko rim·na skanggipa kotokrangko mo, bini sipai kotokrangko watata aro gnigipa watata aro gittamgipa watatana. Da·ode jensalo ia Samuel aro Daudni donggipa biapona sokangon Saulni watatgipa manderang sokangon maidaka Isolni gisik ga·aktapako man·enga. Isolni gisik Ramaona sokon bisongko Samuelni mikkangona sokna skan Isolni gisik ga·aktapaenga. Da·ode jensalo Isolni gisik bisongko ga·aktapa katchinikeba agana man·enga. Da·o Isolni gisikde katchinikeba agana man·a. Da·o jensalo Isolni ong·gipa gisik Samuelni mikkangona ia Saulni watatgipa, Saul rajani watatgipa manderang re·angon Saulni manderangko ga·aktapon, changgittamgipaona kingking watatoni manderang maika Isolni gisik ga·aktapon katchinike agantokana. Aro bon·chot ino Bible-o namen agana mo. Da·ode bon·chot da·ode Saul an·tangan re·angana. Saulni mikkango mainigimin, Samuelni mikkangona mainigimin re·angna man·jaenga. Aro Samuelni mikkango re·angon mainigimin katchinike aganenga. Isolni gisik ga·aktapani. Da·ode bon·chot da·o Saul an·tangan re·angana. Bible-o namen agana. Aro uchi Ramao Naiotona re·anga. Aro Isolni gisik uni kosakonaba re·baaha. Aro Naiotona sokojana kingking katchinike agana ine. Da·ode Saul an·tangan re·angjokna. Re·angani ja·mande ino pod 23 agana mo. Da·ode Saul an·tangan re·angani ja·mande maidaka jensalo Rama tong·saona sokon Isolni gisik Saulni rajani kosako ga·aktapaenga. Da·o ga·aktapani ja·mande maidaka Saul rajade Rama joljol katchinike aganaijokna. Katchinike aganakon agana, aganakon agana. Aro an·chingni pod 24 agana mo. Pod 23 agana. Aro uchi Ramao Naiotona re·anga aro Isolni gisik uni kosakonaba re·baaha. Aro Ramao Naiotona sokojana kingking re·ange katchinike agana ine mano. Rama gimikan Isolni gisik ga·aktapan ta Saul raja katchinike aganangahana. Da·o pod 24 agana. Aro uaba ba·ratako kika. Aro uaba Samuelni mikkango katchinike agana ine. Ba·ratakon kikjokna. Da·ode Isolni gisik jensalo Saulni kosako ga·aktapa ba·ratakon kikpilana. Da·ode uija mo. Isolni gisikan biko gapani gimin, bini kosako feel ong·ani gimin, bini kosako Isolni gisikan chu·gimik control ka·ani gimin bide uijajok. Da·ode ganatakon kikpilana Saul raja, Samuelni somoi. An·tangni ganatakon kikpilana, da·o nagande ong·jokna ino Bible agana. Aro uaba ba·ratako kika aro uaba Samuelni mikkango katchinike agana. Aro ua salgimik aro walgimik nagande tuaha ine mano. Da·o nibo. Salgimik aro walgimik ja·mano da an·tangni nagandeako uijae tupilana. Isolni gisik mangmang ga·aktapon Saul raja skang maidaka an·tangni gana chinarangkon uijae kikana. Bini sense-rang senseless ong·a. Uianirang kata. Mane chu·gimik Holy Spirit biko control ka·jok. Isolni gisik jensalo biko ga·aktapa katchinike aganjokna. Aro katchinike agana ja·mano be maidaka be Isolni gisik pekaha. Isolni gisikchi gapako man·a. Da·sio agangimin gita mo. Drunken, stagger ong·aha bide mo. Namen pekaha. To pekani ja·manode Saul rajade uijajokna. An·tangni ganakon bide kikprakahana. Ja·mano Bible namen agana. Aro ba·ratako kika aro uaba Samuelni mikkango katchinike agana. Ba·ratako kikano katchinike agana. Aro walgimik aro salgimik tuana. Da·o Isolni gisik. Indake Saul rajani somoion An·tangkon uiplatgija nagande gangri chingri atemina pekatana dakle. Da·o an·chingode gisik rongtalgipako saoba pamong bi·chakatenga, sandibakosa dangtapatenga. Bi·chakko man·a ja·mano saoba silen ong·ange gitilangenga. Ode da·o Bible-ko niatode simple-san ong·aia mo. Da·o saobani kosako Isolni gisik rangtapon sal raja gita dake minangde an·tangko gana chinako kakprake, walgimik salgimik Isolni gisik peka tusie dongkuja. Deba Bible-o namen da·o an·ching nika Isolni gisik mangmangan, Isolni gisiknan mande pekana dake. An·tangni gana chinakon uija. Darang mande sal ong·e mina an·tangko nagande ong·atna, an·tangko gangri chingri ong·atna, mamung saoba pa·jawa, sikjawa, indiba sal rajade Isolni gisik rangtapani ja·mande Samuelni mikkango katchinik agana. Aro katchinik agana ja·mande an·tangni gana chinako nagande ong·kri kakana. Aro walgimik tuana. Uijajok. Bini mind-rangde gisikrangde bino kam ka·na man·ja, maina Holy Spirit biko pekata fill ka·a. Nimani Isolni gisikba mandeko pekatna man·a. Nima chusan ong·ja. Da·o Isaia odhai 29 pod 9 janatgimin gita Isolni gisik chuchiba ong·jana, drakha bitchichiba ong·jana. Indiba Isolni tusinapen gisikchiba mandeko chingreng chingpeng dakatana pekatgipaba donga. Nima da·o an·chingnade gitilani ba silen ong·anide simple ong·a Bible-ni gita niatode. Da·o darangba gitilo an·tangni ganatangko chinatangko kakprakede darangba gitilkujaenga. Da·o an·chingde bebe ra·na man·srangjawa, sal rajani somoi gita katchinikeba agana, Isolni gisik rangtapani ja·mano katchinikeba agana aro an·tangni ganatangko kakpraka. Darang bebe ra·na man·srangjawa, iade ong·ja. Tol·gipa uade tol·gipa, giljarangsa tol·gipa, bebe ra·gipa, gitilgiparangsa ine minode direct an·ching chanchigen Saitanni gisik. Uade tol·gipa, evil spirit ine chanchigen. To Bible-o namen agana evil spirit ong·jana. Isolni gisik mancha re·bana. Da·o Samuel Isolni mande, da·o Daud Isolni mande, Samuelni mikkangona jensalo re·baon Isolni gisik rangtapaenga. Maina saksa Samuel-ara Isolni ku·rangko knagipa, saksa Isol baksa re·bagipa aro Isolni gisik namen gape donggipa. Samuelni mikkangona sokangon, Saul rajani watatgipa sakgittam, kotokni dilgiparang, mo, pamong dakgiparang. Re·ango sakgittamna kingking gisik rongtalgipa mane katchinike agana. Katchinike mamung saoba agana man·ja. Isol baksa namen deeper level-o, ning·tugipa level-o re·giparangba ong·ja. Indiba Isolni gisik rangtapon katchinike agana. Da·o Saul bon·chong da·o re·anga, an·tang re·anga. Maini gimin Samuelni mikkangona re·angna man·ja? Samuelni mikkangona re·anga, maini gimin katchinike agana? Manderang maini gimin re·angna man·ja? An·tang re·anga, re·ani ja·mano bini kosakonba Isolni gisik re·baa. Aro bon·chote bede mai daka, walgimik salgimik naganderang tupilana. Isolni gisik namen ramram ong·ja. Namen peka. Da·o an·chingo dangtapana gitila saoba ga·akanga, saoba ga·aktapa, an·chingde chanchia mo. Uade mande saoba nosto ong·gen, saobade sa·dikgen, sigen. Indiba Isolni gisikde mamung saoba mandeko siaona ra·angjawa. Mandeko mamung saoba nosto ong·na ra·angjawa. Aro Bible-o namen agana Isolni gisik pekanide mamung saoba mande namgijako ra·bajawa. Nimasa an·chingni niam gitaloba Bible-o namen ikon agana mo, Watatarang odhai 2-o. Jekon Pentecost-ni somoio mo, Gisik Rongtalgipa re·baa mo, watatarangni somoio Jisu re·angjok, Jisuni re·ani ja·mano. Da·ode jensalo Jisuni sninggiparang apsan tom·chimong Isol bi·aniko dakenga. Mo da·ode iani somoio jensalo Gisik Rongtalgipa re·babebejok mo, wa·alni bimangrango aro balming durini ga·marang gita dake salgini mancha re·baa. Mo rongo dingtang dingtang dake nimarang mo. Gisik Rongtalgipani re·baakon Watatarang odhai 2-o Gisik Rongtalgipani bi·e sengsokgiparang niksopila. Da·ode jensalo Gisik Rongtalgipa manderangna ga·aktapa, da·ode namen manderang huhu haha. Namen bi·anirango namen manderango dingtang dingtang tongues-rangko bi·na a·bachengjokna, ku·sik gitalrangko bi·jokna namen hala ong·ana. Da·o iano bang·a Jihudirang, a·chingna mo da·ode an·tangtangni ku·sikrangko tongues-rangko aganako knae manderang aiao inmanana. Unon meraka mitamrangde saobade aganana. Aha ia manderang aiba chu, pekgipa chuko, chu·gipa drakha bitchiko ringa. Uni giminsa uamang huhu haha dakenga. Uamang pekenga, chingreng chingpeng dakenga ine mitam aganana. Indiba Pitor maiko agana? Uamang na·simangni chanchia gita ong·ja, indiba Isolni gisikchi ine. Niman Isolni gisikchi pekani mancha dongana. Uni mane uade chu ong·ja, drakha bitchi ong·ja. Da·o Bible-o namen, na·simang angni janapatgipa kakket Bible-on bang·bata manderang da·o niam gitalosan ong·ja, Esaiani somoioba, da·o ia Samuelni somoioba mo, chuchi manderang maibachi pekani chanchia, indiba Isolni gisik mancha peka. Aro Bible-ko poraiken mo, iano an·ching Watatarang odhai 2-oba namen janapa, uni gimin Isolni gisik mandeko namen pekatna man·a mo. No, na·simangna ta·rake short ong·e poraigen. No, Watatara odhai 2 pod 1-ona poraigen. Badiabako short ong·e poraigen. Mo, iano agana, aro sokbaani sak chu·soka pilak damsan dongtokengachim. Aro balwa ta·rakani raka gita gri·gitik salgioni gam·baaha aro uamangni asuani nok gimikon gapaha aro wa·al gita ronga dingtang dingtang ong·a srirangko nika aro uamangni sakantiniko asonga aro pilakan gisik rongtalgipan gapa. Aro Gisikni uamangna aganprakna on·na gita gipin gipin ku·sikrangko agana bachengna. Da·ode jensalo Isolni gisik re·baa mo. Da·ode maikai, bisongara Isolni gisik re·baako niksoa, iano Bible pod 3 agana, Watatara odhai 2 pod 3 agana. Aro uamang wa·al gita ronga dingtang dingtang ong·a srirangko nika. Wa·al gita dake mane rong dingtang dingtang dake Gisik Rongtalgipani re·baako niksoa. Da·osa nang·ni angni mikron chisaiko nikjana gita Gisik Rongtalgipani first a·gilsakona re·bachengani somoio manderang dingtang dingtang rong dake mane wa·alni rong gita dake re·baako nika. Iano agana. Aro uamangni sakantiniko asonga agana. Aro pilakan Gisik Rongtalgipan gapani. Gisik Rongtalgipa ja·mande re·baani ja·mande manderangni ku·sik ga·akdapsokna gapsokna. Aro ja·mande maidake ong·ana Gisik Rongtalgipa ga·akdapani aro gapani ja·mano iano agana. Aro Gisikni uamangna aganprakna on·na gita gipin gipin ku·sikrangko agana bachengna. Da·ode Gisikni agan on·na gita another tongues. Dingtang dingtang another language, mo dake tongues-rangko agana bachengjok. To Bangalkoba aganjok, Nepalkoba aganjok, to dingtang dingtang America-o donggipa ku·sikrangkoba aganjok, to Asia continent-o donggipa, to Africa-o donggipa, to dingtang dingtang continent-o a·songo donggipa ku·sikrangkoba aganjokna. Maina Gisik Rongtalgipa re·baon dingtang dingtang ku·sikrangkoba agana man·enga. Gisik Rongtalgipa gapani ja·mande Bible namen an·chingna clear ong·e, Watatara odhai 2-o agane mo. Indiba ja·mano to maidaka bang·a manderang iano bak dongpagijagiparang maidaka dingtang dake chanchiana. Iano pod 5 agana. Uno salgini ning·o pilak jatrangon olakkigipa Jihudirang, Jihudi manderang Jerusalem dongengachim. Aro ki·rao ku·rang, aro ia ku·rang ong·a mande jinma re·bachimongtoka aro jajrengtoka. Maina sakantian an·tangtang ku·siko uamangni aganako knaaha. Aro pilakan dildil ong·pile aro aiao inmanpilena. Nibo ia aganenggipa pilakan Galilirang ong·jama? Indake maikaisa chinga sakantian an·tangtang an·chiramni ku·siko knaenga? Parthiarang, Mediarang, aro Kreti aro Arabrang aro an·ching an·chingni skustangtangchi Isolni dal·a kamko uamangni aganako knaara. Aro pilakan dildil ong·pila aro jajrenge saksagipan agane inaha. Iara mai ong·a? Indide sakgipinara ka·satape inaha. Indide sakgipinara ka·satape inaha. Uamang chi·ba draka bitchiko okatokani mo. Da·ode sakgipinrangde mai dakana? Dingtang dingtang ku·siko aganako kna ja·mano, Asia-o donggipa Phrygiani ku·sikoba aganana, Pamphylia-o donggipaniba aganana, Parthiarangba Galilee dingtang dingtang ku·sikrangko aganako knajokna. Da·ode manderang pakman Galileeni manderangsa ong·achimna. Da·ode dingtang dingtang ku·siko me olakkigipa be·giparang knani ja·mande manderang chanchian. Da·ode pod 13-ode aganjok. Aro pod 19 agana. Aro pilakan dildil ong·a aro jajrenge saksakgipin agane ina. Iara mai ong·a? Mitamde jajrengna dildilna a·bachengjokna. Aro pod 13 agana. Indiba sakgipinrangde ka·satape ina uamang chi·gipa draka bitchiko okatokani. Gisik Rongtalgipa re·baani ja·mande namen shake ong·jok, hala ong·jok, namen dingtang dingtang ku·rangrang be·jok, saoba janggiba be·jok, saoba laughter ong·ani, ka·dinganirangba, grapanirangba dongjok. Da·ode pod 13-ode aganjok, indiba mitamde ka·satape aganjokna. Uamang chi·gipa draka bitchiko ringani. Da·o chi·gipa draka bitchi ine man. Pitor, odhai 14 Pitor maiko aganchaka? Indiba Pitor sak 10 baksa chadenge wate uamang agana. Aganprak, O Judeani manderang, aro Jerusalemo donggipa pilakan na·simang iako uibo, angni kattarangko nanchasongbo, maina na·simang chanchia gita iamang pekja, maina salni 3 konta ong·aha ine. Na·simangni chanchia gita iamang pekja. Da·ode bang·bata manderangde gode uamang chi·gipa draka bitchiko ringa ine mana pekaha. Uni masa bisongde hala ong·enga, chetchet bengbeng dakenga, be·enga, janggiba be·enga, laughter ong·aniba donga ine chanchia. Indiba Gisik Rongtalgipa chi gapaso ong·a inode. To namen, da·o an·chingosan slang ong·ani gimin, gitilani gimin jajong ong·jamo. Da·o an·chingosan saoba laughter ong·ani gimin, olakkiani somoi grapani gimin mo. Olakkiani somoi namen kusi ong·e be·ani, janggi be·ani gimin, Isolna janggi janggi ring·ani gimin olakkiani an·ching da·osan jajong ong·ja, da·osan janggi dongdongja, indiba skangoba Bible-ni gita ning·tue re·na man·gijagiparang, Bible-ko ning·tue apsan nigijagiparang janggi dongpana. Neman, Isolni gisik pekani slang ong·aniko, ga·akanirangko, ba Isolni gisikchi dingtang dingtang tongues-ko agananiko skang skangne chuna agre, maiba pekatgipa bostuna agrede mamungon manderang uina gita man·ja. Isolni gisik indake ong·na man·gen ine uidarangan uija. Mando Isolni kattao namen an·chingna rongtale agana mo. Isolni gisik man·chachin mande dake pekaena. Da·o Isolni gisikchi tangtapako man·ani gimsa manderang gitilenga. Chadengna man·jaenga. Mitamrang agane, ua mitamkode Isolni bal, power ba kam ka·jama mitamde silen ong·jama. Ka·tong rakgiparangde, Isolni gisik tangtapako man·gijamade ga·akjawa, silen ong·jaode. Maide sipakana ga·ak ong·ja. Mamungba bi·chako sipakatenga ong·ja, ga·ake rongakan. Indiba Isolni gisik tangtapako man·giparang, Isolni gisiko ra·chakako man·gipa manderangsan silen ong·aia. Unigimin mandeni sipakana ga·akja, aro an·tangtang ga·akode mandena saknaanikosa ra·bagen. Unigimin namen, iakon Isolni manderangko namen didina sika, unigimin Bible-ko namen poraibo. Isolni kattako namsandina poraina namen ning·tue chanchi ra·bachengbo. Nang·ni chanchianirang, nang·ni uianirang balbalari ong·jawa. Na mamungba manderangni chanchia gita, manderangni ong·nikgija gita ong·jawa. Na namen dingtang ra·bachenggen, na Bible-ko ning·tue poraibo. Maina gisik gita ning·tue re·giparangde, Isolni kattani gimin namen ning·tue chanchigiparangde, aro Isolni gisik baksa, Holy Spirit gnang baksa olakkigipa manderangde, dingtang dingtang ning·tuanirangko cha·tota, chalgronga. Unigimin basakba an·ching balbalari bebe ra·ani gimin, basakba compromise ka·e Isolni kattako badiabako daka, badiabako dakja dake bebe ra·ani giminsa Isolni ning·tuanirangko uina man·ja. Unigimin ia pekatanirang mo, da·o ia silen ong·ani, da·o gitelani namen simple ong·a. Bible-niko da·sio an·chingni 1 Samuel odhai 19-niko nibaode, Saul ma·ongde jensalo Isolni gisik gapa. Bisongde an·tangni gana chinatangkon uipil·jana kiprakna naganje una naked ong·ana. Aro jado salang walang tusipilana. Naked-ode maiko uia mo, nagande. Mamung uade underwear darang pindapa mamung pekpa dongjajok, an·chingna A·chikrangni gandu gita dakgipa mabo dongjajokode. Namen mandeni kra·chana namgnigipana peng·panggipa, champenggipa, an·chingni private parts ong·bo jeba ong·bo. Una peng·gipa gimikkon uade akpraka, kippraka. Da·o Saulde, indakpile Isolni gisik pekena an·tangni kra·chagnigipa bostuni gimin an·tangni kra·chagnigipa be·enni bak namangba gandapa chindapatako uipil·jana. Indakpile peka Isolni gisik. Da·o gitela silen ong·ode, namen simple ong·a. Da·o Saul rajani somai dake katchinikeba agana, aro katchinike aganani ja·mano, nagande ong·e an·tangni ganatangko chite walgimik salgimik tusi bate bebe ra·na man·sokja da·ode an·chingde. Namen rakbatgen. Unigimin Bible namen, ia Gisik Rongtalgipani gimin namen da·o ia niam gitalosan ong·ja, niam gitchamni namen tila, namen sea. Unigimin Gisik Rongtalgipa re·baode, mande ku·sik gitalkoba agana bachengaia. Gisik Rongtalgipa re·baode mande chasongna, pangna bi·na changgijaba bi·na a·bachenggen. Pangna janggi bi·na pa·gijagipaba kra·chagipaba jamen janggi bi·na, free ong·e jakadele bi·na a·bachenggen. Unigimin iarang gimikan, namen Bible-ni gita ning·tue chanchi poraie niatode, ia gimikan Bible-ni gita niatode Isolni ong·a. Unigimin iani iako dakani gimin, ian dake Isolni manderangni bi·chakon, pamongrang saoba Isolni gisiko man·gipani bi·chako silen ong·anide, branggipa torom, branggipa gilja, branggipa bebe ra·giparangni agana gita man·ja. Maina uade Bible-oni ong·a mo. Da·o an·ching namen tila aro una baten bang·a. Bible an·ching am·sande sandiode una baten bang·a, indiba na·simang bang·gijakosan talatenga mo. Unigimin am·sande una baten bang·a Isolni gisikni gimin namen Paul ma·ongni talatgipa aro dingtang dingtang niam gitchamrangoni Isolni gisik kam ka·anirang namen katchinike agananirang namen tila mo bang·a. Indiba an·chingo iako am·sandina aro bebe ra·na namjani giminsa. Unigimin sakantian da·ode bebe ra·gen, unigimin iako knasoenga, niksoenga, na·simang an·tangtang knae mamung dongna chanchiana, indiba namen chanchina a·bachengbo. Ia kattako poraiemung na chanchina a·bachengbo. Na poraiahaode, na iani gimin ning·tuako uigen. Saniba jea gita, saniba ong·nikgija gita nang·ni mind-o nang·ni gisiko na ong·nikgija dongjawa. Na namen uina a·bachenggen. Unigimin Isolni katta tom·ja. Maina Bible an·chingna agana Isolni katta mamung saloba tom·ja. Unigimin janggi aro salgiona re·gipa janggini rama majra Isolni kattana. Unigimin Isolni katta gitasa an·ching bebe ra·na nanggen, re·na nanggen. Unigimin saniba pamong, saniba reverend, ong·nika gita chanchia gita an·tangni mind-oni chimonganiko an·tangni ong·nikaniko bikongkate skiako an·chingde ra·na man·jawa, bebe ra·na man·jawa. Uni Bible-oni ong·baaniko an·ching Bible-onikosa an·chingde bebe ra·na man·gen. Maina uasa an·ching sokatna man·gen.